Are you sad? Are you sad? Bạn buồn đúng không? Yes, I feel sad today. Yes, I feel sad today. Vâng, hôm nay tôi cảm thấy buồn. Are you crazy? Are you crazy? Bạn bị khùng hả? No, I'm just joking. No, I'm just joking. Không, tôi chỉ đùa thôi. Are you angry? Are you angry? Bạn đang giận à? Yes, I'm a little angry. Yes, I'm a little angry. Vâng, tôi hơi giận.